Jadi saya kalau saya bercakap baru saya kasih unmute lah kan? Boleh juga, boleh. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama sekali kita panjatkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita dapat bertemu semula dalam forum KDMRS Muslim yang diadakan setiap hari Sabtu sebelah malam, dan insyaallah yang diadakan pada jam 8.30 malam. Dan alhamdulillah pada malam ini insyaallah kita akan kongsikan dalam forum kita mengenai satu tajuk yang sangat penting dalam kehidupan pembangunan anak-anak kita, pembangunan Islam, pengukuhan dan dari segi penyebaran Islam insya-Allah di negeri Sabah ini khususnya, yaitu berkenaan tentang pendidikan wasilah perubahan ummah. Dan alhamdulillah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini bersama dengan saya dua panel yang sangat hebat, sangat banyak pengalaman dalam membangunkan madrasah di Sabah ini, dan saya rasa bertuah bersama dengan mereka yang insya-Allah kita akan mengenali mereka sekejap saja lagi. Jadi tuan-tuan, puan-puan, sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada malam ini kita akan bersama dengan panel kita yang pertama, yaitu Ustaz Nazri Abdullah, ataupun yang kita biasa kenal beliau sebagai Ustaz Nazri Al-Dusuni, yang mana beliau merupakan pengasas tertubuhnya madrasah di RTMS ataupun Rumah Transit Mu'alaf Sabah, dan juga beliau juga merupakan pengurusi Persatuan Pendakwah Islam Sabah. Jadi Assalamualaikum Ustaz, apa kabar? Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Terima kasih Ustadz sebab sudi bersama kami pada malam ini insya-Allah. Jadi alhamdulillah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bersama dengan kita juga pada malam ini panel kedua kita, yang mana beliau juga merupakan tulang belakang yang mana tertubuhnya madrasah di Kampung Telibung di Tamparuli. Tidak lain tidak bukan beliau adalah Puan Laurah Piranti Ilun, yang mana Puan Laurah dalam merupakan setiausaha surau Darul Fikri Kampung Telibung, dan juga merupakan timbalan pengurusi Pusat Pendidikan Mu'alaf dan Tahfiz Kampung Telibung Tamparuli, dan beliau juga merupakan pengurusi KDMR Muslim di kawasan Tamparuli. Dan alhamdulillah pada tahun ini Puan Laurah telah mendapat anugerah tokoh produktif di peringkat negeri sempena sambutan keamatan raya online pada tahun ini 2021 anjuran KDMRS Muslim se-Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Puan Laurah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Jadi terima kasih kepada Puan Laura atas kesudian bersama dengan KDMRS Muslim pada malam ini, yang insya Allah kita akan sama-sama berkongsi kepada masyarakat di luar sana bagaimana peranan madrasah ini kepada masyarakat dan peranan masyarakat kepada madrasah insya Allah. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tanpa membuang masa lagi, pada pusingan yang pertama ini insya Allah soalan ini ditujukan kepada Ustaz Nazri Abdullah. Jadi Ustaz Nazri, sebagaimana yang kita sedia maklum, Ustaz adalah pengasas tulang belakang kepada tertubuhnya Rumah Transit Mu'alaf Sabah yang terletak di Ranau, dan mungkin Ustaz boleh ceritakan
sejarah dan latar belakang madrasah ini, dan apakah mungkin saya rasa masyarakat di luar sana ingin mendengar apakah halangan, apakah cabaran dalam dalam penubuhan dan menguruskan madrasah di Sabah ini. Jadi insyaallah Ustaz, saya persilakan insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah, kita panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena di kesempatan malam yang mulia ini kita dapat secara online, dan insyaallah kita akan membincangkan beberapa perkara yang telah disentuh oleh pihak pengacara sebentar tadi. Dan sebelum itu saya ingin mengambil beberapa rangkaian daripada bahagian yang menjurus kepada pendidikan ini, yaitu pendidikan ini merupakan sangat-sangat penting di dalam negeri kita, khususnya di Sabah. Sebelum itu saya ingin kongsikan sedikit berkaitan dengan madrasah Rumah Transit Mu'alaf Sabah ini, yang mana pada asalnya ini kita namakan sebagai Rumah Transit Mu'alaf Sabah, yang kemudian daripada itu kita daftar ke Jabatan Agama Islam Negeri Sabah di Jabatan Pendidikan Islam di Cahiz, menjadikan Rumah Transit Mu'alaf Sabah ini kepada Madrasah Rumah Transit Mu'alaf Sabah. Di awal penubuhan ini, kita tidak menyangka dan kita tidak berfikir untuk ke arah lebih jauh, karena fokus kita pada awalnya itu hanya memberi tumpuan kepada saudara baru, dan sesuai dengan apa yang kita alami sebelum ini, di mana keadaan saudara baru ini sedikit ketinggalan di bidang pendidikan, khususnya di Sabah. Maka pada awal tahun 2013, bulan 6, kita telah melangkah untuk menerokai sebidang tanah di Kampung Lohan 2 di Ranau, seluas 3 ekar lebih kurang. Dan kemudian daripada itu kita nekat untuk mewujudkan sebuah pusat pendidikan khusus kepada saudara baru saja di waktu itu. Maka kita mulakan pembinaan itu dengan sebuah rumah yang ditinggalkan oleh Pak Mertua, yang sebelum itu dijadikan sebagai pusat memproses rotan sagak. Dan itulah satu-satunya rumah yang kita anggap sesuai dan kita niatkan untuk jadikan sebagai transit kepada saudara-saudara baru. Yang kemudian daripada itu, kita akan cuba memberi jalan kepada saudara-saudara baru selepas mereka itu bertransit di rumah transit ini, untuk kita hantar ke beberapa pusat pendidikan yang bersistemkan pondok di Semenanjung. Maka bermula daripada itu kita bangunkan rumah yang sudah usang, yang kemudian daripada itu rupa-rupanya berbeda apa yang telah kita sangkakan dan pikirkan, karena mendirikan sebuah pusat pendidikan ini tidak semudah mendirikan sebuah rumah, walaupun bentuknya sulap-sulap sahaja. Sebab apabila kita mendirikan pusat pendidikan ini, pengisian itu adalah sangat-sangat penting. Maka bertitik tolak daripada pengalaman itu, maka pada tahun 2014, selepas saja rumah yang hampir rubuh telah kita siapkan, kita telah mengambil langkah pertama, yaitu dengan mengambil saudara baru daripada kalangan kadazan dusun. Dan seramai 7 orang kita ambil daripada suku kaum Murut, yang kesemua mereka itu adalah saudara baru. Sambil kita mengambil pelajar, sambil kita laksanakan apa yang telah kita niatkan untuk seterusnya kita bangunkan rumah transit mu'alaf ini. Dan kita ada beberapa fasa, yang mana fasa-fasa itu sehingga hari ini kita belum
dapat capai lagi ataupun belum sampai kepada fasa yang telah kita sebut, yaitu untuk membangunkan rumah transit mu'alaf ini kita sasarkan dalam masa 15 tahun. Jadi sekarang sudah 7 tahun. Bermana masih ada baki 8 tahun lagi. Dalam 8 tahun ini berbagai masalah yang kita hadapi sebagai sebuah pendidikan yang mahal untuk kita mencapai ke fasa yang ketiga, yaitu selepas tempoh 15 tahun. Jadi dalam masa ini ada beberapa perkara yang mungkin boleh kita sebut dan kita kongsikan. Bermula daripada 7 orang pelajar yang kita ambil daripada saudara baru kita daripada Nabawan ini, sehinggalah kepada jumlah yang ramai sehingga tidak mencukupi tempat. Dan apabila kita mengambil pelajar-pelajar ini, dia ada satu lagi perubahan dan satu lagi yang perlu kita ambil dan masukkan ke dalam perjuangan kita untuk membangunkan rumah transit mu'alaf Sabah ini, yaitu berkaitan dengan penempatan dia, kemudian hal-hal yang berkaitan dengan selepas mereka itu duduk di madrasah kita, kemana arah kita arahkan mereka, dan seterusnya apa akan jadi kepada mereka, dan berbagai lagi yang telah kita fikirkan selepas daripada itu. Namun berbeda selepas daripada kita ambil pelajar-pelajar saudara baru ini, datang pula saudara-saudara kita Islam yang asal ini. Maka pada asalnya kita tidak mengambil mereka itu, atau kita tidak memasukkan mereka sebagai agenda kita untuk pembangunan, membangunkan sistem pendidikan di kalangan kadazan dusun muslim ini. Karena kita melihat di kalangan mereka Islam yang asal ini, jati diri atau ilmunya keislaman mereka itu adalah lebih baik berbanding dengan saudara baru. Tapi rupa-rupanya tidak. Jadi apabila kita mengambil pendekatan untuk buka kepada awam, umum, barulah kita melihat di sini rupa-rupanya bukan saja di kalangan saudara baru yang baru bersyahadah ini, yang tidak tahu tentang Islam, bahkan di kalangan mereka yang Islam asal juga adalah tidak mengetahui beberapa perkara yang sepatutnya mereka sudah tahu. Maka perubahan ini membuatkan kita merancang untuk berikutnya, yaitu kita daftarkan rumah transit ini kepada namanya Madrasah Rumah Transit. Asalnya itu rumah transit sebagai transit saja. Jadi sebagai transit itu kita sasarkan pada awalnya dalam sekitar sebulan mereka duduk di situ. Sesudah mereka tahu mengambil air wudu, mereka sudah tahu bacaan solat, mampu melakukan solat dan sebagainya. Itu saja sebenarnya yang kita fokuskan pada asalnya, tapi tidak selepas daripada itu. Maka dengan itu, daripada pengalaman-pengalaman ini, kita melihat sistem pendidikan yang ada di Sabah ini, kita harus perkasakan. Cuma mungkin kalau saya ditanya secara jujur, saya masih lagi berpaksikan kepada saya ingin melihat di kalangan kadazan dusun ini, bukan saja di daerah Ranau, bahkan di merata daerah di negeri kita ini, bangun untuk sama-sama melaksanakan kekurangan-kekurangan yang ada. Karena saya masih lagi berpikir bahwa tidak mungkin orang lain atau tidak mungkin Islam asal itu memahami jiwa, pikiran, perasaan, naluri di kalangan saudara baru itu. Melainkan saudara baru itu sendiri. Mereka lebih faham apa yang ada dalam pemikiran mereka, apa yang ada dalam hati sanubari mereka. Maka dengan itu kita mengharapkan supaya dengan adanya madrasah-madrasah yang wujud ini, terutama sekali sepertinya di Telibong ini, yang diasaskan oleh orang-orang dusun, saya melihat kita karena mengambil lagi beberapa pandangan dan sikap yang selepas daripada ini, supaya kita dapat mengisi
keperluan-keperluan di kalangan saudara baru ini. Selain daripada itu, di dalam madrasah Rumah Transit Mu'alaf Sabah ini, dengan adanya pelajar yang bertransit pada awalnya, kemudian sebahagian daripada mereka itu kita hantar ke Semenanjung, dan sudah banyak yang kita hantar di Semenanjung. Saya tidak dapat hitung karena banyak. Dan kemudian daripada jumlah yang sedikit, sekarang ini permintaan semakin hari semakin bertambah untuk mereka-mereka yang berada di luar sana untuk bersama-sama dengan kita belajar di madrasah ini. Dan ini antara yang menjadi cabaran dan kekangan kita untuk menyediakan kediaman, karena kediaman yang ada sekarang ini adalah sangat-sangat terhad. Di samping kita masih lagi dalam ke fasa-fasa yang seterusnya untuk membangunkan beberapa perkara yang telah kita jadwalkan. Jadi untuk kita tunggu kepada fasa yang ketiga ini, yaitu 15 tahun untuk kita bangunkan, saya merasakan kita perlu percepatkan, kita perlu pendekkan lagi jangkaan ini karena permintaan sangat-sangat banyak. Ditambah lagi dalam keadaan negara kita ini berhadapan dengan COVID-19. Kita apabila kita berhadapan dengan COVID-19 ini, kita banyak menerima panggilan telefon daripada ibu bapa yang mana masing-masing bertanya bagaimana madrasah Rumah Transit Mu'alaf Sabah ini sama ada menerima atau tidak dan seumpamanya. Dan pertanyaan-pertanyaan ini membuatkan kita semakin besar peranan kita. Jadi kita tidak boleh tidak untuk apa yang kita niatkan dan kita fikirkan di awal itu kita telah matikan, dan kita lebih kepada membuka secara terbuka sekarang ini. Namun kita masih lagi mendasar mengambil di kalangan saudara baru Islam, dan pengambilan saudara baru Islam ini tanpa waktu. Karena itu dasar kita. Siapa saja saudara baru daripada mana, asalkan mereka itu mau dan juga bersedia untuk menerima apa yang ada di dalam madrasah, kita akan mempercepatkan pengambilan mereka, karena itu adalah dasar kita. Selain daripada itu ada juga sekarang ini di kalangan saudara-saudara kita, anak-anak yatim pun ada, di kalangan fakir miskin pun ada, jadi bercampur. Walau macam mana pun kita masih mengakalkan lagi Madrasah Rumah Transit Mu'alaf Sabah ini sebagai nama sebagaimana di awal itu, sesuai dengan apa yang telah kita persetujui bersama, dan juga pandangan daripada Jabatan Agama Islam Negeri Sabah di bagian pendidikan minta kita supaya mengakalkan nama Rumah Transit Mu'alaf Sabah itu. Cuma di awal itu kita namakan sesudah itu Madrasah Rumah Transit Mu'alaf Sabah. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, sebelum kita daftarkan ini, Rumah Transit Mu'alaf Sabah ini adalah di bawah penyeliaan dan juga kelolaan oleh Persatuan Pendakwah Islam Negeri Sabah, di mana Persatuan Pendakwah Islam Negeri Sabah ini telah kita daftarkan di bawah ROS pada tahun 2013, sesudah saya keluar daripada usia. Dulu saya bekerja di usia bagian IT. Dan kemudian daripada itu kita kemudikan Rumah Transit Mu'alaf Sabah ini di bawah pengawasan dan juga penyeliaan oleh Persatuan Pendakwah Islam Negeri Sabah. Itu adalah beberapa fasa yang berkaitan dengan madrasah sebagaimana yang ditanyakan oleh pengantara tadi. Kemudian yang ketiga yang ingin saya sebutkan di sini adalah berkaitan dengan masalah tadi. Masalah memang tetap ada, dan masalah ini tidak dapat kita lari. Mau atau tidak mau kita terpaksa hadapi. Mau atau tidak mau kita mesti kena gagah dan perkasakan. Sebab itu saya dalam hal ini, apabila kita berhadapan dengan masalah yang antaranya yaitu kesalahfahaman di kalangan ibu bapa itu sendiri. Yang ini juga saya anggap sebagai masalah yang perlu dijawab, yaitu apabila mereka menghantar anak mereka ke
Madrasah Rumah Transit Mu'alaf, mereka beranggapan madrasah ini adalah Mahat Tahfiz. Sebenarnya bukan Mahat Tahfiz. Cuma saja di dalam pengisian pembelajaran di Madrasah Rumah Transit Mu'alaf ini, dia punya kelas hafazan yang kita namakan Prah Tahfiz, dan kemudian daripada itu mana-mana pelajar yang berkemampuan lagi kita akan masuk dan serapkan ke kelas Mahat Tahfiz. Cuma kita tidak namakan madrasah kita itu adalah Mahat Tahfiz. Sebab itu saya ada beberapa kali memberi pembetulan dengan kefahaman dan konsep ini. Sebab kita tidak mau ada ibu bapa yang tidak faham. Sebab pada saya mewujudkan sebuah pendidikan ini terlalu berat, apalagi Mahat Tahfiz. So itu kita tidak namakan madrasah kita ini Mahat Tahfiz. Jadi di kesempatan ini barangkali mudah-mudahan ibu bapa yang di luar sana faham apa yang kita sebut ini, dan dalam waktu yang sama juga sistem pendidikan pondok atau madrasah ini dia berbeda di antara Mahat Tahfiz. Walau macam mana pun kita juga ambil sedikit penerangan berkaitan dengan madrasah ataupun pondok. Madrasah atau pondok kalau di Sabah ini berbeda berbanding dengan apa yang kita lihat dan apa yang kita kita faham di Semenanjung. Karena di Semenanjung kalau dilihat daripada apa yang kita faham dan kita lihat sendiri, madrasah kalau di sana memang hebat-hebat. Hebat itu kerana mereka punya guru-guru yang mampu untuk menghidangkan ilmu-ilmu tentang Islam. Kemudian bukan sekadar itu, mereka mampu melahirkan pelapis yang kita lihat, baik mereka itu bergelarnya ustaz selepas itu ataupun untuk guru. Bahkan ada di kalangan mereka itu yang lahir di pondok, di madrasah itu yang sudah bertaraf ulama. Jadi kita di Sabah ni, apa boleh buatlah, kita terpaksa mengambil nama itu juga kerana sesuai dengan apa yang disebut oleh Jabatan Agama Islam Negeri Sabah, mana-mana madrasah, Mahat Tahfiz ataupun pondok sifatnya, dia masih dikategorikan sebagai sekolah agama rakyat. Ini perlu kita bagi penjelasan khususnya kepada kalangan kadazan dusun Muslim ini, supaya tidak terkeliru dengan keadaan-keadaan ini. Selain daripada itu, habis sudahkah masa saya? Silakan Ustaz, boleh lagi. Boleh lagi ya. Bagi tahu kalau habis masa, sebab boleh. saya tidak ada masa ini, dan mudah-mudahan talian saya ini baik. Ya, insyaallah. Kemudian selain daripada itu, saya juga ingin menyatakan dalam kesempatan ini, khususnya badan NGO ini, sebab saya pun terlibat sebagai NGO karena sebelum itu kita mewujudkan Persatuan Pendakwah Islam Negeri Sabah. Benar dan nyata di negeri Sabah ini terlalu banyak badan-badan NGO. Baik badan NGO itu yang diawali dengan nama Islam atau Saudara Baru dan seumpamanya. Cuma saja kita tidak nampak kesatuan di kalangan badan-badan NGO ini. Ini juga saya lihat kekangan atau ketidakberjayaan kita dalam masa yang terdekat ini untuk kita menyampaikan Islam dalam jurusan atau dalam bidang pendidikan. Karena kalau kita lihat kuliah-kuliah subuh saja atau kuliah maghrib atau ceramah-ceramah umum itu, iya, itu sebahagian. Tapi kalau untuk kita memproses sehingga mereka itu faham, jadi alim, jadi pandai dan sebagainya, dia bertitik tolak daripada pendidikan. Maka kita perlu bergabung, badan-badan NGO perlu bergabung. Misalnya kita ada di negeri Sabah ada 100 badan NGO yang ke arah yang sama, niat yang sama, melihat Islam ini gagah, perkasa dalam pendidikan. Kita mesti wujudkan kesatuan kita tadi, yaitu kita akan dirikan sebuah pusat pendidikan bertaraf sebagaimana di Semenanjung, yang mana semua badan-badan NGO ada di situ main peranan. Tidak kiralah badan NGO itu sekadar badan NGO yang berdaftar atau tidak, ini masa kita untuk bergabung. Kalau tidak, kita akan tersisih di beberapa bahagian, khususnya mereka yang tidak punya kelayakan,
untuk melanjutkan pendidikan di Semenanjung. Karena kita kena faham ya bahwa di Sabah ini ada beberapa penduduk kita di sini walaupun Bumi Putra tapi mereka tidak punya IC. Jadi apabila mereka tidak punya IC, dia hanya surat beranak. Sudahlah surat beranak itu barangkali bukan berstatus Bumi Putra ataupun daftar lewat. Ini juga memindikkan langkah mereka untuk ke pengajian seterusnya. Jadi kita pikir kita mesti ada satu madrasah yang semua badan-badan NGO ini bergabung untuk bangunkan ini, bergabung untuk membiayai pembangunan, mengambil guru-guru daripada luar negara dan juga daripada Semenanjung, sehingga mereka-mereka yang tidak punya apa-apa ini, yang tidak kelayakan untuk terbang ini, kita dapat masukkan mereka situ dan kita dapat cetak mereka itu sebagaimana di Semenanjung. Saya secara pribadi saya cemburu dengan situasi yang ada di madrasah di Semenanjung karena mereka sudah melangkah jauh sehingga mereka mampu melahirkan pelapis di kalangan tuk-tuk guru yang sudah meninggal, maka lahir lagi tuk-tuk guru yang lain yang semua mereka itu hebat-hebat, handal-handal dalam bidang berbagai bidang. Jadi ini barangkali sebagai mukadimah berkaitan dengan sedikit pandangan saya berkaitan dengan tajuk yang kita bincang ini, yaitu menjurus kepada pendidikan dan wasilah kita bagaimana kita untuk membentuk ummah. Dan saya merasakan mudah-mudahan dengan pemikiran yang kecil ini dalam kesempatan ini kita dapat memikirkan bersama-sama, dan saya rasa itu adalah yang pusingan yang pertama. Jadi saya kembali kepada pengantara. Dipersilakan. Baik, alhamdulillah. Terima kasih Ustaz Nazri Abdullah, Masya Allah. Begitu banyak pengalaman, cabaran, dan halangan-halangan juga yang dihadapi, dan banyak memberikan ide-ide yang bernas, Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sedang pendengar Ustaz Nazri Al-Dusuni ini masuk Islam pada tahun 84. Ya Ustaz, betul kan? Baik, alhamdulillah. Masya Allah. Tapi beliau walaupun masuk Islam pada tahun 84 dan bukan lahir daripada lahir Muslim, tetapi sangat menitik beratkan pendidikan mu'alaf maupun yang lahir Muslim. Jadi bila mana usaha-usaha yang beliau lakukan daripada awal, bermula daripada 7 orang sampailah yang ada sekarang ini, melalui asbab tertubuhnya madrasah yang yang diusahakan oleh Ustaz Nazri, maka dapat diketahui bahwa yang lahir Islam pun masih ramai yang kurang pengetahuan berkaitan tentang agama Islam. Dan juga melalui madrasah yang ditubuhkan ini adalah merupakan salah satu medium untuk sokongan bagi kebajikan dan pendidikan kepada mu'alaf. Jadi Masya Allah, saya rasa sangat besar peranan dan juga sumbangan madrasah dan juga usaha Ustaz Nazri dan juga kepimpinan madrasah di tempat lain kepada pembangunan pendidikan Islam di negeri Sabah ini khususnya. Jadi insya Allah seterusnya bagi panel yang kedua, Puan Laura, insya Allah kepada Puan Laura. Jadi sebagaimana yang kita maklum bahwa Puan Laura juga merupakan di antara yang terlibat dalam terbinanya madrasah di Kampung Telibung yang menjadi tempat didikan agama Islam. Jadi mungkin Puan Laura boleh ceritakan berkenaan tentang sejarah dan latar belakang madrasah ini, dan apa yang mendorong Puan Laura ini. Kalau tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Masya Allah, Puan Laura pun merupakan mu'alaf yang masuk Islam pada tahun 1997. Tetapi bagaimana usaha dan prihatinnya kepada pembangunan Islam di negeri Sabah ini khususnya, beliau terlibat dalam
terbinanya madrasah di Kampung Telibung khususnya. Jadi apakah yang mendorong Puan Lora untuk menubuhkan madrasah ini? Jadi silakan Puan Lora, insyaallah. Terima kasih kepada moderator pada hari ini yaitu Ustadz Fikri. Clear kah suara? Alhamdulillah, insyaallah. Dan Assalamualaikum kepada semua yang join forum live pada kali ini. Dan untuk makluman sejarah penubuhan Pusat Pendidikan Mu'alaf dan Tahfiz ini bermula apabila saya dan kakak saya iaitu Datin Nur Erni melawat sebuah sekolah pondok di Sik Kedah pada tahun Februari 2017, dan pada masa itu mudir ketika itu ialah Ustadz Ismail Mahmud, dan kami telah bermalam di sekolah pondok itu selama 3 hari 2 malam di bilik tetamu. Dan pada masa itu saya melihat suasana sekolah pondok itu, dan disitulah saya sangat tertarik dengan institusi sekolah pondok. Dan alhamdulillah sebelum kami berangkat pulang, kami sempat berbincang dengan Ustadz Ismail Mahmud untuk membantu kami membuat sebuah sekolah pondok di Tampaluri, Sabah. Dan daripada itu, alhamdulillah bermulanya usaha di mana alhamdulillah kakak saya iaitu Datin Nur Erni, dia telah mewakafkan tanah untuk tapak madrasah. Dan bermulanya fasa pertama iaitu kami telah menyukat tapak tanah, dan juga kami telah membuat surat wakaf di Pesuruhjaya Sumpah di Tuaran. Dan untuk fasa kedua pula kami telah berusaha mencari dana bersama tim-tim yang lain untuk tambak tanah, dan telah melibatkan 300 trip lori dan anggaran kos dalam 21.000. Dan kami untuk fasa ketiga kami telah mencari dana, dan apabila dana sudah cukup dan kami menunggu setahun untuk tanah mendap, alhamdulillah rezeki dipermudahkan. Bila ada dana, kami telah pergi ke fasa ketiga lah, dan kami membina bangunan madrasah, dan anggaran kos lebih kurang dalam hampir mencecah 400K lah. Dan alhamdulillah semua urusan dipermudahkan, dan sumbangan orang ramai telah merealisasikanlah impian kami untuk membina madrasah di Kampung Telibung. Dan selepas itu kami pergi ke fasa keempat, iaitu kami mencari dana untuk melengkapkan kemudahan asas di madrasah tersebut. Contohnya peti sejuk, katil, tilam, dan keperluan asas yang diperlukan. Dan anggaran kos telah memakan kos sebanyak 60K. Dan selepas itu kami pergi ke fasa kelima, di mana kami masih lagi dalam proses pendaftaran untuk sekolah dan bangunan. Dan alhamdulillah kami sekarang telah bergerak aktif di bawah komuniti kampung dan surau. Bermula pada 21 Februari pada tahun ini. Dan alhamdulillah kami telah mengadakan pelbagai aktiviti keagamaan seperti kelas fardu ain, pengajian kitab, dan aktiviti kemasyarakatan yang lain lah. Dan setakat hari ini kami masih lagi di fasa kelima, yaitu proses pendaftaran. Dan
Untuk soalan yang kedua, apakah yang mendorong saya untuk menubuhkan pusat pendidikan mu'alaf dan tahfiz ini, karena saya inginkan perubahan dalam masyarakat. Jadi dan secara tidak langsung, untuk makluman semua juga, alhamdulillah sebelum madrasah ini ditubuhkan, alhamdulillah arwah ayah telah mewakafkan tapak tanah untuk membina Surau Darul Fikri Kampung Telibong, dan di situ kami telah bergerak aktif dalam aktiviti surau semenjak 2012, dan kami bermula daripada kosong lah, maksudnya dengan tiada ilmu, tiada pengalaman, tapi alhamdulillah dipermudahkan. Dan di situ saya melihat bahawa surau ini perlu diimarahkan, dan di situ saya mendapat jawaban bahawa institusi madrasah ini mampu memaksimumkan orang bilang pengimarahan surau lah. Dan alhamdulillah sejak kewujudan madrasah ini, alhamdulillah surau Telibong semakin aktif, dan sebenarnya itu yang kita mau. Dan di samping itu juga kita telah melakukan aktiviti kemasyarakatan lah. Contohnya kami mengadakan food bank, membantu masyarakat. Jadi perkara ini sangat baguslah. Dan setakat itu saja untuk soalan yang kedua. Sekian. Baik, alhamdulillah. Terima kasih Puan Laura di atas jawaban daripada soalan pusingan pertama ini, Masya Allah, juga merupakan saudara baru, tapi disebabkan memikirkan ummah itu dalam perubahan kepada masyarakat untuk mengimarahkan surau. Dan saya rasa ini salah satu cara kaedah di antara kaedah yang terbaik, sebab ya kalau kita lihat secara realitinya, kebanyakan surau-surau yang dibina di Sabah ini makin lama dia makin kosong kan, kalau macam tidak ada organisasi yang cantik dan sebagainya. Walaupun surau itu besar, tetapi semakin lama dia semakin dibiarkan kan. Jadi mungkin ini salah satu kaedah yang boleh yang boleh dicontohi kan untuk kepada masyarakat yang di luar sana, supaya mengimarahkan surau-surau yang dibina di sekeliling kita kan, Masya Allah. Dan juga melalui madrasah surau yang dibina dapat membantu masyarakat yang saya rasa masyarakat sekeliling di Kampung Telibung ini ada yang non muslim, ada yang muslim, tetapi asbab tertubuhnya madrasah surau di situ tuh dapat membantu semua masyarakat kan, tidak kira agama. Jadi Masya Allah, tuan-tuan, puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah di antara asbab tertumbuhnya madrasah yang mana diusahakan oleh di antaranya yang panel yang hadir pada malam ini, Masya Allah. Jadi sangat memberi manfaat kepada pendengar-pendengar pada malam ini, bagaimana pengalaman yang dikongsikan, dan mudah-mudahan melalui perkongsian pada malam ini, mudah-mudahan lebih ramai masyarakat yang membantu kepada pembangunan madrasah kan, khususnya di negeri Sabah ini, insya Allah. Jadi pada pusingan yang kedua, insya Allah soalan ini saya tujukan semula kepada panel kita yang pertama, Ustadz Nazri Abdullah. Jadi pada pandangan Ustaz, bagaimana pendidikan Islam di madrasah ini memberi peranan kepada penyebaran, kepada pengukuhan agama Islam di negeri Sabah ini, Ustaz? Dipersilakan. Alhamdulillah, kita bertemu semula di pusingan yang kedua ini. Baik, peranan madrasah ini kalau kita lihat sangat-sangat besar, sangat-sangat berkemampuan untuk mengubah ataupun mendidik masyarakat umum. Karena kita lihat di Semenanjung, ya, di dalam negara kita sendiri,
di mana sebelum wujudnya sistem pendidikan universiti contohnya sebelum merdeka, pondok atau madrasah ini adalah tempat satu-satunya pusat pendidikan yang mana sehingga kita kalau kita baca sejarah di kalangan pejuang-pejuang ini pun berlatar belakangkan daripada sekolah ataupun pendidikan madrasah itu sendiri. Jadi ini adalah sangat-sangat besar peranan dia. Cuma saja ketika ini apabila kita bercerita atau melihat madrasah itu, kita menampak madrasah sudah terlalu kecil. Bahkan dia di belakang, terbelakang sekali kita lihat. Sebab itu kalau kita melihat di mana-mana ucapan atau di mana-mana tulisan-tulisan madrasah ataupun pondok ini disebut di ketika perlu. Kalau tidak perlu tidak akan disebut. Sedangkan kalau kita mendasarkan kepada sistem pendidikan dalam negara kita, dalam pendidikan daripada terasnya daripada madrasah atau daripada pondok yang didirikan oleh tokoh-tokoh ulama yang mereka selepas belajar di dalam negara kita, mereka belajar di luar negara sehinggalah tumbuh di kalangan apa yang kita sebut pondok-pondok yang ada di dalam negara kita ini yang besar-besar, yang kalau kita lihat ataupun kalau kita melihat sendiri, kita tidak akan dapat menghabiskan ziarah kita itu dalam masa sehari. Karena kalau kita lihat di Kelantan, di Kedah, di Terengganu, di mana-mana negeri ada. Jadi peranan madrasah ini sangat-sangat besar. Cuma bagi kita di Sabah ini, kita sebenarnya ketinggalan. Saya melihat era-era mendirikan madrasah ini ataupun pondok ini sesudah tahun-tahun 90-an barulah wujud. Itu pun kalau kita tengok, misalnya yang pernah kita ziarah di Kota Blut. Di sebuah kampung di Kota Blut, ketika itu saya ada ziarah yang didirikan oleh rekan-rekan kita daripada PAS. Yang kemudian daripada itu kita lihat pelajar itu diambil daripada kalangan masyarakat di situ. Hanya 1 atau 2. Itu pun kita merasa sudah besar waktu itu. Tapi tidak di ketika ini. Sebab kalau kita melihat dengan keadaan semasa ini, apalagi ditambah dengan COVID-19 ini, kita di madrasah alhamdulillah dengan adanya madrasah, dengan adanya pelajar, dengan adanya surau tempat kita melakukan ibadah, sepanjang PKP daripada pertama sampai sekarang ini, jamaah kita tidak putus. Dan kita tidak ada SOP sebagaimana di luar, yaitu berranggang atau berjarak, dan dalam waktu yang sama kita tutup hidung dan mulut kita. Kenapa? Sebab kita beranggapan dan kita yakin, kita duduk sekampung, kita duduk sebumbung, jadi kita tidak terdedah dengan mana-mana, di samping kita jaga SOP kalau kita keluar. Jadi bila macam gitu, kita melihat sistem pondok ini di ketika ini, di musim COVID ini. Sebab itu saya pernah berfikir dan saya pernah melontarkan pandangan ini di mana sudah sampai waktunya di fasa pertama COVID. Saya melihat suasana ini, yaitu pondok-pondok madrasah yang ada ini hendaklah mengambil satu sikap yang berani, yang tegas, dan juga perkara ini mesti disokong oleh pihak kerajaan. Yaitu kita kata kembalikan semua pelajar-pelajar pondok itu dengan SOP yang ada. Maknanya mereka melalui proses cucuk hidung untuk kenal pasti mereka itu positif atau tidak. Itu wajib. Dan kemudian daripada itu kumpul semua pelajar-pelajar sana berkampung di situ dan adakan pengajian sebagaimana biasa. Di samping itu juga masjid atau surau di dalam madrasah itu akan terus hidup tanpa terganggu oleh keadaan-keadaan yang ada. Dan ini kita buat dan kita berani menyatakan ini sebab daripada PKP 1 sampai sekarang kita berjalan sebagaimana biasa. Dan kita yakin dan sebagaimana yang telah kita pelajari, sebagaimana ditunjuk oleh guru-guru kita bahawa rahmat Allah itu ada di saf. Rahmat Allah itu ada di dalam jemaah. Maka dengan itu kita berpandangan yang sedikit berbeda. Kalau kita berhadapan dengan satu masalah, yang pertama itu surau atau masjid kita kena aktifkan. Bukan sekadar 5 waktu, bahkan di dalam itu juga kita adakan pengajian. Itu yang saya ambil sedikit masukan ke pertanyaan berkaitan dengan peranan itu tadi. Selain daripada itu,
untuk kita di Sabah, saya ingin melihat di Sabah untuk bagaimana kita memperkasakan dan bagaimana kita mengubah umat ini. Tidak ada lain yang kita lihat selain daripada resepinya mesti dengan pendidikan. Sebab untuk mendirikan solat saja, kalau tidak tahu, tidak mungkin seseorang itu walau bagaimanapun dia teringin untuk melakukan solat, dia tidak akan dapat tahu apa yang didahulukan, apa yang dikemudiankan, apa itu tertib, apa yang membatalkan, apa yang tidak boleh dan seumpamanya. Maka dengan itu, pendidikan ini mesti kita perkasakan dengan selain daripada madrasah yang ada, mana-mana masjid dan surau yang ada, baik di kota, di desa atau di pedalaman sekalipun. Sebab itu kita berfikir macam begini. Badan-badan NGO kita sudah ramai. Sebahagian daripada badan NGO itu mempunyai pendapatan yang cukup banyak, yang kita katakan berkemampuan. Maka dengan itu tidak salah dan tidak bersalahan kalau kita hantar atau kita ambil masjid-masjid di pedalaman ini sebagai anak angkat, yang kemudian daripada itu kita hantar tenaga pengajar misalnya bertimpu sama ada minggu atau bulan dan seterusnya dan yang seumpamanya untuk kita mengimarahkan itu tadi. Itu kalau kita sebut tentang mengimarah. Dan bukan sekadar itu, sampai kepada peringkat kita berfikir kalau pada pengalaman kita itu bukan semua orang mau mengaji. Walaupun kita bagi percuma, misalnya di madrasah kita, percuma tanpa syarat lagi. Tapi kita sedia maklum, jika kelaku ini ataupun sikap ini kita tidak fikir, maka kita akan mengaku kalah dengan situasi gitu. Maka kita fikirkan lagi. Kita kata, ayo kita upah salah seorang pemuda atau remaja di kampung, khususnya di pedalaman, untuk kita minta mereka itu kumandangkan saja azan setiap 5 waktu. Sama ada mereka di masyarakat situ datang atau tidak, itu lain kira. Sebab selama ini kadang-kadang kita menerima alasan, kami tidak ada imam. Baik, kita sediakan imam. Kami tidak ada Bilal. Ya, imam dan Bilal itulah yang memain peranan di situ. Dan sampai kepada sekecil-kecil yang apa yang kita fikirkan tadi, yaitu kita kumandangkan azan dulu. Dengan menggunakan pembesar suara dan sebagainya. Barulah mereka itu kita akan lihat lagi. Apalagi alasan mereka. Apalagi yang fasa yang berikutnya untuk kita masyarakat di sekeliling surau kita, masjid kita itu, mereka itu beralasan misalnya kalau itulah sebagai apa yang mereka sebut. Tapi sebenarnya untuk mengubah satu-satu kawasan, kampung dan sebagainya, dia mesti ada sistem pendidikan. Apalagi kalau kita bercakap tentang Islam itu sendiri. Jadi kita tidak ada resepi yang untuk kita mengubah masyarakat ini daripada tidak tahu kepada tahu, dia mesti dengan pendidikan. Tapi bukan semudah itu, sebab madrasah yang ada ini pun sebenarnya terlalu kecil. Walaupun kita di madrasah ini sudah lebih daripada dekat 500 orang, 500 pelajar yang kita sudah terima yang secara berdaftar. Tidak termasuk yang mereka kita transitkan, tidak termasuk yang kita programkan. Yang mana ada program yang kita buat itu bersama dengan remaja Islam di sekitar Ranau, dengan program 2-3 hari dengan pelbagai tema dan tajuk, sama ada pemantapan akidah lah, bimbingan solat lah, yang pernah kita adakan lebih daripada 300 orang dalam satu waktu. Jadi ini yang kita lihat juga sebagai cabaran kita selepas kita wujudkan madrasah kita, karena kita tidak mampu mengadakan tempat, tidak mampu mengadakan program, apalagi sudah dalam keadaan yang macam begini. Maka dengan itu, alhamdulillah kita lihat macam misalnya Tuan Haji Sylvester sendiri berfikir berkaitan dengan adanya program secara online. Sebab itu, sebelum Madrasah Rumah Transit ini, saya telah menyatakan di dalam tulisan-tulisan dalam meja bulat berkaitan dengan kepentingan dunia IT. Sebab itu, melihat situasi ini, kita mendirikan sebuah radio dulu. Sebelum tahun 2012, kalau tidak silap, 2011 begitulah.
Saya dirikan radio online Islam pertama di Sabah dengan menerusi dunia maya ini yang dibantu oleh sahabat-sahabat kita yang mempunyai kepakaran seperti Saudara Jasni atau DJ Rumput. Jadi kita melihat kalau situasi ini kita tidak ambil, maka akan diambil oleh pihak-pihak yang lain. Maka dengan itu, dengan adanya forum seperti ini, ada perbincangan, kita mengharapkan akan diperkasakan lagi dari masa ke masa. Dan kita jangan hanya sahala saja untuk memikirkan apa yang kita sebut dalam satu-satu perbincangan misalnya. Kita kena berani berbincang satu perkara yang panas misalnya, satu perkara yang jadi viral, tapi ke arah pendidikan. Ini saya rasa situasi ini bertepatan apa yang kita hadapi dalam keadaan kita belum lagi menang dalam berhadapan dengan COVID-19 ini. Dan yang terakhir dalam pusingan yang kedua ini berkaitan dengan peranan nih, yaitu saya ingin kembali kepada apa yang kita buat di Madrasah Rumah Transit Ma'laf Sabah ini. Selain daripada Isnin sampai Jumat kita punya kelas ini, kita juga ada kelas malam, kita juga ada kelas online di mana kita cari tokoh-tokoh ilmuwan Islam yang kita yakini, yang kita percayai. Kemudian kita adakan kuliah subuh secara online, kita ambil daripada YouTube, secara langsung, mana-mana kuliah-kuliah yang dibuat menerusi atas talian, kita perdengarkan kepada pelajar kita. Dan saya rasa inilah waktu juga, ada hikmahnya juga COVID-19 ini. Jadi kita ada TV, kita ada handphone, kita ada talian sekarang ini. Inilah masanya kita umat Islam di Sabah ini, bahkan di mana-mana, ambil masa ini untuk kita mengaji secara online. Sebab kalau alasan-alasan sebagaimana yang sebelum ini kita dapat, maka kita sekali lagi menyatakan secara jujur bahawa madrasah yang ada di Sabah ini tidak mampu untuk menerima mereka. Walaupun kita sendiri tanpa syarat dan tanpa bayaran apa-apa. Kita bagi mereka secara percuma. Tapi kekangan tempat itu tadi. Sebab itu tidak akan habis masalah-masalah yang kita hadapi. Maka dengan itu kita perbagaikan pemikiran-pemikiran kita ke arah bagaimana kita mendidik umat yang ada di Sabah ini. Baik, yang terakhir sebelum kita kembali kepada pengacara kita, yaitu berkaitan dengan program yang kita sebut, yaitu sepanjang COVID ini, kita sekali lagi percaya dan yakin bahawa rahmat Allah itu ada di bahagian-bahagian yang kita sebut itu tadi, yaitu safnya. Sebab itu kita diajar saf itu mesti rapat dan sebagainya. Jadi sekali lagi saya ingin memberi buah fikiran yang kecil ini, supaya selepas daripada ini, terutama sekali Menteri Agama kita yang ada di Sabah ini, memikirkan semula untuk supaya madrasah-madrasah yang ada di Sabah ini dibuka semula sebagaimana yang kita fikirkan boleh, karena di situ kita tidak ada keraguan, karena pengawalan di segi keselamatan, terutama sekali SOP yang mesti kita ikuti ini, alhamdulillah kita di madrasah terbukti ada sedikit keberjayaan dia. Jadi saya rasa dalam pusingan ini saya tidak melihat apa-apa resipi yang ada, melainkan kita kena bangunkan sistem pendidikan yang ada di negeri Sabah. Sekian, kembali kepada pengantaran. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz Nazri di atas ulasan yang diberikan tadi berkaitan tentang peranan madrasah kepada masyarakat, dan dalam masa yang sama memberikan buah fikiran, idea-idea bagaimana memantapkan lagi pendidikan di Sabah ini menerusi madrasah, khususnya yang mana disebutkan peranan madrasah tadi adalah sebagai tempat pusat pendidikan Islam, memantapkan asas-asas agama Islam, melahirkan imam, melahirkan Bilal, dan menyediakan kelas-kelas agama. Masya Allah, sangat besar sebenarnya peranan dan sumbangan yang madrasah-madrasah telah sumbangkan kepada
pembangunan masyarakat kepada anak-anak kita. Jadi mungkin selepas ini sepatutnya giliran masyarakat pula menyumbang kepada madrasah. Jadi mungkin ini untuk soalan kedua. Saya suka untuk bertanya kepada di pusingan yang kedua ini kepada Puan Laura, yang mana berkaitan tentang soalan kedua ini adalah di pusingan yang kedua, apakah peranan masyarakat di luar sana dalam membantu dari segi pendidikan, kebajikan dan penyebaran Islam melalui madrasah ini. Jadi silakan Puan Laura, insyaallah. Untuk soalan yang ketiga ini, yaitu apakah peranan masyarakat di luar sana dalam membantu pendidikan dan penyebaran Islam melalui madrasah. Okey, saya pun untuk makluman, saya masih baru lagi dalam institusi madrasah ini. Jadi apa yang saya utarakan adalah berdasarkan apa yang saya lalui sepanjang proses saya berada di institusi madrasah di Kampung Telibong. Dan apa yang saya lihat ialah institusi madrasah yang baru membangun, contohnya Madrasah Telibong ini, cabaran dia lebih hebat lagi daripada institusi surau. Maksudnya cabaran dia itu lebih hebat dan perlu lebih tenaga dan pengorbanan. Jadi apa yang saya ingin kongsikan di sini ialah sebenarnya madrasah perlukan sokongan moral daripada masyarakat, dan bukan saja kepada masyarakat tapi kepada semua pihak lah. Maksudnya kita madrasah perlu 3 sokongan, iaitu yang pertama sokongan moral, kedua sokongan tenaga, dan ketiga sokongan dana. Apa yang saya katakan sokongan moral ialah seperti Madrasah Telibong ini, dia masih baru, dia baru bermula, baru Februari 2021 ini, dan mungkin ada juga madrasah lain yang seperti Madrasah Telibong yang baru bermula, baru setahun jagung. Jadi apakah yang dikatakan sokongan moral itu? Di sini dari segi masyarakat, masyarakat perlu memberi sokongan dari segi terlibat dengan semua aktiviti madrasah. Contohnya dalam keadaan sekarang COVID, dan kita agak sukar untuk ke surau, ke madrasah. Jadi apa yang saya buat ialah contohnya ada permintaan daripada masyarakat membuat tahlil online. Jadi kami on Google Meet, maksudnya ada Google Meet dari surau, dari madrasah, dari rumah-rumah. Jadi lepas tahlil dan yasin selesai saja, lepas tu saya akan agihkan makanan dari yang terlibat dalam tahlil online tersebut. Jadi dari situ, itu adalah salah satu cara kita menyokong aktiviti madrasah. Dan kedua, kita juga membuat aktiviti puasa sunat Isnin dan Kamis. Dan apa yang saya lakukan, saya akan list nama siapa yang puasa. Kalau macam di Telibong ni, siapa-siapa yang ikut puasa, dan saya akan mencari penaja untuk juada berbuka puasa, dan saya akan hantar ke rumah mereka lah. Jadi itu adalah satu cara yang kedua, masyarakat turut serta dalam segala aktiviti yang dilakukan oleh madrasah lah. Dan juga alhamdulillah untuk pengetahuan, sokongan daripada madrasah yang lama. Contohnya alhamdulillah saya sentiasa meminta khidmat nasihat daripada Ustaz Nazri. Dia adalah juga penasihat kami Madrasah Telibong, dan dia sentiasa memberi tunjuk ajar kepada kami sebab kami masih baru. Dan macam kami lagi ni tidak ada ilmu, tidak ada pengalaman, kosong. Jadi macam kami perlukan sokongan moral juga daripada madrasah yang sudah lama. Contohnya saya selalu minta khidmat nasihat daripada Ustaz Nazri, daripada Ustaz Rosnani. Jadi alhamdulillah dengan cara ini madrasah yang baru mau bermula dapat sokongan moral.
Dan begitu juga dengan NGO-NGO, dan alhamdulillah kita ada kerjasama dengan NGO daripada sahabat, KDMR Muslim. Jadi alhamdulillah dengan sokongan moral ni daripada semua pihak, secara tidak langsung telah membantu madrasah untuk lebih maju lagi. Dan yang ketiga ialah sumbangan dana. Dan untuk makluman, institusi madrasah ini memerlukan dana. Sebab kita terlibat dengan kos-kos, contohnya membayar sagu hati tenaga pengajar, bil elektrik, bil air. Jadi sememangnya kita memerlukan sokongan dana daripada semua lapisan masyarakat, daripada NGO dan daripada mana-mana badan. Jadi dan yang seterusnya itu sokongan tenaga. Maksudnya di sini kita memerlukan sokongan tenaga daripada ramai sukarelawan, sebab madrasah yang baru bermula ini, dia belum berdaftar, dia belum ada modal, dia belum ada dana, dia belum ada kekuatan dana. Jadi kita perlu ramai sukarelawan. Contohnya Madrasah Telibong ni, kita mempunyai ramai tenaga pengajar secara sukarelawan. Dan mereka tidak mengharap pun berapa imbalan gaji. Kadang-kadang kalau macam madrasah ada kelebihan, lebihlah suka hati diorang. Kalau tiada, tiadalah itu. Jadi kita memerlukan ramai sukarelawan untuk madrasah lah. Jadi apa yang saya ingin tekankan di sini, madrasah perlukan sokongan moral, sokongan tenaga dan juga sokongan dana. Jadi sekian itu sajalah untuk soalan yang ketiga ini, insya-Allah. Baik, alhamdulillah. Terima kasih Puan Laura di atas jawaban yang dikongsikan itu tadi berkenaan tentang peranan masyarakat kepada institusi madrasah ini, institusi pendidikan di mana tempat dilahirkan imam-imam, guru-guru agama, para bilal, insya-Allah. Jadi tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sedang pendengar. Jadi sebagaimana yang disebutkan oleh Puan Laura tadi itu adalah di antara sumbangan yang kita boleh buat kepada madrasah, sama ada yang dekat ataupun jauh dengan kita, adalah di antaranya sokongan moral, yang mana penglibatan kita kepada aktiviti yang diadakan ke madrasah, dan juga sokongan moral daripada selain daripada masyarakat, juga sokongan moral daripada madrasah itu sendiri, NGO dan saya percaya sokongan moral daripada badan kerajaan dan badan-badan yang terlibat juga sangat-sangat diperlukan kepada madrasah-madrasah di Sabah ini khususnya. Baik, dan diantaranya adalah selain daripada sokongan moral, sokongan dana, yang mana untuk menampung kos-kos, saya rasa selain daripada kos sukarelawan tenaga pengajar, juga kos makan minum pelajar di situ saya rasa. Dan insya-Allah seterusnya adalah tenaga sukarelawan dalam membantu mengoperasikan madrasah ini, yang mana madrasah-madrasah ini sebenarnya telah banyak memberi sumbangan yang sebagaimana disebutkan oleh Ustaz Nazri sebentar tadi. Sumbangan madrasah kepada masyarakat sangat banyak, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan perkongsian daripada Ustaz Nazri Abdullah dan juga daripada Puan Laura kepada para pendengar membuka mata kepada masyarakat di luar sana bahawa pendidikan institusi madrasah ini sangat penting untuk kita jaga, kerana di sini juga di antara bermulanya pengukuhan agama Islam, tersebarnya agama Islam, dan juga melahirkan agama-agamawan, tokoh-tokoh agama. Jadi alhamdulillah tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini alhamdulillah kita ada beberapa soalan daripada saya sebelum kita meneruskan kepada pusingan yang ketiga. Jadi insya-Allah suka untuk saya mengajukan soalan daripada kita punya pendengar di luar sana. Mungkin soalan ini saya tujukan terlebih dahulu kepada Ustaz Nazri lah, Ustaz Nazri Abdullah, berkaitan tentang
sebagaimana yang kita maklum sepanjang pandemik ini PKP yang PKP 1 daripada tahun 20 2 tahun lepas lagi, yang saya rasa pada bermulanya PKP sampailah fasa pemulihan. Jadi mungkin madrasah khususnya di RTMS mempunyai banyak cabaran yang dihadapi. Mungkin Ustaz boleh kongsikan cabaran yang dihadapi sepanjang pandemik ini dan juga macam mana Ustaz menangani masalah-masalah ini mengikut kapasiti yang ada. Jadi mungkin insyaallah saya persilakan Ustaz. Alhamdulillah, kembali kita ke atas talian. Saya tidak tahu, saya mulakan daripada mana jawaban yang patut sepanjang kita PKP sampai di ketika ini, bagaimana kita menangani masalah berkaitan dengan khususnya dana lah. Kita di madrasah sememangnya tidak ada satu dana khas yang baik daripada persatuan yang saya kendalikan, karena persatuan kita ini hanya sekadar sebuah persatuan yang sah, yang kemudian kita beraktiviti sebelum adanya madrasah ini. Alhamdulillah kita bina dekat 10 buah surau di pedalaman negeri Sabah. Kemudian dalam waktu yang sama juga sepanjang kita berada di madrasah kita ada program yaitu penghantaran imam dan juga bilal sepanjang bulan Ramadan. Di ketika itu belum PKP lagi. Dan alhamdulillah dana masih kita terima menerusi tabung-tabung infak yang kita hantar di Permis. Kalau kita lihat tabung infak berwarna hijau, di situ ada dia punya butiran yang kenapa dan bagaimana kita urus tabung-tabung itu. Tapi sepanjang PKP ini, oleh karena bukan saja kita yang di madrasah ini terkesan, bahkan seluruh masyarakat, seluruh penduduk di madrasah ini pun terkesan, maka kita juga terkesan. Maka dengan itu, kita tidak ada cara lain untuk kita berhadapan dengan situasi ini, melainkan kita coba bertahan dengan tabung infak yang kita kutip sebelum itu. Maka dengan itu, apabila kita buat satu kenyataan yang dalam sebulan yang lalu kalau tidak silap, di situ kita telah menyatakan kepada awam, jika sekiranya keadaan situasi COVID ini berterusan sehingga menyebabkan tabung infak kita ini tidak lagi berjalan sebagaimana sebelum ini, karena banyak restoran yang tutup, banyak kedai runcit yang juga sama, dan juga di permis-permis yang tempat kita letak ini pun tidak dikunjungi orang. Maka kita tidak ada cara lain selain daripada bertahan setakat mana yang kita mampu. Dan kalau kita kata masyarakat adalah bank kita, ya memang betul. So, itu adalah ungkapan kita dahulu. Apabila kita ditanya bagaimana kamu bangunkan madrasah ini, kita bangunkan madrasah ini 100% daripada orang awam, datang daripada orang awam di kalangan orang kita Islam, yang sebahagiannya itu saya kenal, sebahagian tidak kenal. Tapi situasi ini berubah. Maka kita telah memperhitungkan kalau ini berterusan, mungkin kita akan mengambil langkah yang selamat, yaitu kita tutup sementara waktu. Pun begitu, kita tidaklah mengambil terus sebagaimana yang kita nyatakan dalam pertanyaan sahabat-sahabat kita. Yang kita lakukan sekarang ini adalah bertahan dengan adanya pertahanan-pertahanan yang kita anggap. Kalau soal makanan, kita ada tanam ubi sedikit. Kalau misalnya lauk pauk pelajar ini, kita masih ada ayam yang kita ternak, walaupun sudah tinggal beberapa ekor. Tapi disinilah pentingnya kita bagi motivasi pelajar.
yaitu kita mesti kembali kepada zaman kampungan dulu, zaman sebelum merdeka, yang mana kita makan apa yang ada. Kalau ada beras, ya kita makan. Ya kalau tidak ada, kita makan ubi. Dan kalau tidak ada ubi, ya kita makanlah buah-buah yang ada. Jadi ini juga satu cabaran kepada kita dan cabaran kepada pelajar. Tapi kita sekali lagi berkeyakinan. Kita sekali lagi berkeyakinan bahawasanya jaminan yang Allah bagi kepada pejuang-pejuang ini ada saja jalan keluar. Cuma saja kita perlu ingat, dalam komponen kita masyarakat ini, Allah dan Rasul sendiri pun telah memberitahu kepada kita, yaitu untuk memperkasa dan memperkuatkan Islam ini, dia mesti ada 4 komponen atau 4 kumpulan ini yang mesti bergabung habis-habisan tanpa mengira siang dan malam, waktu dan seumpamanya. Yaitu siapa? Yaitu yang pertama, adilnya pemimpin. Mesti ada. Dan alhamdulillah kita di Sabah ada jabatan agama. Maknanya jabatan agama kita tidak berfikir kalaulah ada madrasah misalnya di Sabah tertutup atau ditutup karena ini, saya tidak percaya dan saya tidak yakin mereka tidak akan memberi pertolongan. Cuma saja kita mengambil sikap yang bertahan dulu. Ini kan motivasi. Iman kita diuji dulu. Jadi itu yang pertama. Yang kedua, ilmunya para ulama. Jadi bila mana dalam keadaan ini, saya sering bertelefon dengan guru saya, Ustaz Abdullah Halim Abbas, minta motivasi. Dan alhamdulillah kita dapat kekuatan. Dan juga dengan guru-guru yang lain di Semenanjung yang kita kenal. Karena ilmunya para ulama itu memberi kekuatan kepada kita, menyirami kebuntuan yang ada. Jadi motivasi ini perlu. Sebab itu dalam membangunkan Islam itu, dia perlu ada orang-orang itu. Kemudian pemurahnya orang kaya. Pemurahnya orang kaya ini berbagai sifat lah. Ada yang bagi beras, ada yang bagi sayur misalnya, ada yang bagi ikan. Dan itu ada di mana-mana madrasah. Bukan saja di Sabah, bahkan di Semenanjung itu daripada dulu. Dan kita juga di madrasah Rumah Transit pun ada. Cuma kita tidak ada catatan untuk kita ucapkan, kita zahirkan terima kasih kepada mereka dalam hal ini. Kemudian kita juga yakin doanya para orang-orang fakir miskin ini. Maka walaupun dalam kita berhadapan situasi ini, kita tetap mengambil sikap bahwa kalau terpaksa, ya maka kita berehat atau kita cuti sekejap. Tapi mudah-mudahan tidak berlaku lah, ya, sebab kita ada di kalangan pemimpin kita ada pemimpin yang adil. Di kalangan ulama, ilmu mereka itu senantiasa memberi kekuatan kepada kita. Pemurahnya orang kaya, doanya orang fakir miskin. Jadi saya meletakkan di situ. Risau, iya risau. Karena satu masalah itu kita mesti berfikir untuk mengatasinya. Kita tidak boleh terus melepas tangan. Maka dengan itu, apa yang berlaku di ketiga ini adalah memberi kematangan kepada kita. Dan kesempatan ini saya kongsikan hal-hal yang berkaitan dengan ini. Dan yang terakhir berkaitan dengan apa yang diajukan adalah yang berkaitan dengan situasi madrasah ini. Kita berhadapan yang sebenarnya situasi ini bukan hanya sekadar dari segi urusan-urusan makan minum, tapi urusan-urusan dalaman, urusan-urusan rohani kita. Sebab itu sepanjang kita PKP, kita telah buat macam-macam program secara dalaman. Kita ada pelajar dan kita ambil langkah yang pertama sepanjang daripada PKP sampai sekarang, yaitu kita melakukan solat hajat, minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita terhindar daripada COVID-19. Kemudian kita juga mendoakan kepada mereka-mereka yang di barisan hadapan. Sama ada mereka itu di kalangan doktor, kaki tangan hospital, polis, rela dan sebagainya berada di hadapan ini. Bahkan untuk keseluruhnya bumi kita ini. Itu peranan kita dalam berhadapan begini. Kemudian dalam waktu yang sama juga pelajar yang ada di dalam madrasah kita
wujudkan beberapa kumpulan daripada PKP 1 sampai sekarang, iaitu kumpulan yang sudah tahu Quran daripada lepas asar sampai kepada dekat maghrib mereka baca Quran, khusus munajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua iaitu di kalangan mereka yang baru Iqra. Kita baca kepada dua, iaitu yang pertama mereka itu akan berselawat selepas daripada asar sampai kepada hampir kepada dekat maghrib. Selawat saja, kemudian berstighfar. Dan selain daripada itu, alhamdulillah, walaupun kita sekarang ini sudah di PKP pemulihan ini apa semua, nampaknya itulah hikmah yang kita dapat. Pelajar-pelajar kita sekarang ini selawat 10.000 setiap hari itu biasa. Bahkan selain daripada itu, kita juga kempen untuk senantiasa mengambil wudhu sepanjang waktu, karena kita menaruh kepercayaan dan keyakinan dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala agar kita dapat bantuan, baik mereka pelajar itu sendiri, khususnya berkaitan dengan COVID, berkaitan dengan makan minum, di situ pengaduan kita lah. Jadi terlalu banyak perkara-perkara yang mendidik kita dalam hal ini. Jadi saya rasa itu saja. Tidak ada apa lagi yang saya perlu tambah dalam hal ini. Baik, alhamdulillah. Terima kasih Ustaz Nazri di atas jawaban yang diberikan tadi itu, mudah-mudahan dapat menjawab persoalan kepada pendengar di luar sana. Jadi Masya Allah, sangat banyak idea-idea yang dikongsikan oleh Ustaz Nazri tadi, mudah-mudahan kepada masyarakat di luar sana. Jadi apa yang kita boleh bantu yaitu kalau nampak tabung-tabung madrasah yang ada di mana-mana tempat, maka kita sebagai masyarakat bantulah dari segi dana supaya pengoperasian madrasah itu sentiasa berjalan dengan baik dan lancar insya-Allah. Jadi alhamdulillah sekali lagi terima kasih kepada Ustaz Nazri. Jadi seterusnya ada satu soalan lagi sebelum kita ke pusingan yang ketiga, dan mungkin soalan ini saya tujukan kepada Puan Laura. Jadi di antara soalan yang ditanya adalah apakah peranan madrasah di Telibung khususnya dalam menyantuni dan menjaga keharmonian bersama dengan non-muslim. Mungkin Puan Laura boleh kongsikan kepada para pendengar, insya-Allah, dipersilakan. Untuk soalan ini, alhamdulillah Surau Telibung Darul Fikri sebelum ini kami telah aktif dalam aktiviti surau, terutama sekali di Surau Darul Fikri Kampung Telibung sejak 2012, dan alhamdulillah kami telah menerapkan suasana harmoni kerana ramai saudara kami, kawan-kawan kami yang bukan beragama Islam, ada yang beragama Kristian, ada yang beragama agama lain lah daripada Islam. Kami akan selalu menerapkan suasana harmoni, di mana contohnya di Surau Telibung itu sekiranya kalau ada program kamatan, ada program hari raya, kami akan menyediakan satu meja khas untuk kawan-kawan kami, saudara kami yang bukan beragama Islam, supaya sama-sama kami meraihkan program tersebut. Di samping itu juga, selain daripada menyantuni mereka, kami juga ingin memberi mereka input yang benar tentang Islam, sebab sekarang ini ramai non-Muslim yang salah faham tentang Islam. Jadi apabila diorang berada di kalangan kita, mereka nampak Islam yang sebenarnya. Maksudnya apa yang pandangan buruk itu sebenarnya tidak ada. Dan selain daripada itu, secara tidak langsung institusi madrasah di Telibung juga
secara tidak langsung mengikuti juga suasana harmoni ini. Contohnya baru-baru ini kita ada mengadakan raya korban, dan kami sama-sama dengan masyarakat yang non-Muslim yang memotong daging sama-sama. Jadi kami ada agikan juga untuk yang non-Muslim. Jadi ini adalah satu suasana yang harmoni lah. Jadi bertepatan dengan apa yang kita mau apa orang bilang memberi manfaat kepada semua, tidak kira apa bangsa agama. Dan selain itu madrasah juga ada mengadakan food bank. Jadi food bank ini lebih kepada bakul makanan, dan kami agihkan juga kepada kawan-kawan, saudara, masyarakat yang non-Muslim yang memerlukan lah. Jadi saya rasa itulah peranan surau dan madrasah lah. Jadi kalau boleh kita hidup dalam harmoni, tidak ada orang bilang tidak ada gap, begitu, tidak ada sempadan. Maksudnya kita boleh hidup dalam harmoni. Masing-masing kita menjalankan peranan masing-masing dalam keadaan yang aman damai. Jadi sekian itu sajalah jawaban saya. Alhamdulillah, terima kasih Puan Lora di atas jawaban itu tadi. Jadi insya Allah, Masya Allah, selain daripada madrasah ini tempat melahirkan tokoh-tokoh agama, tempat penyebaran pendidikan Islam, pengukuhan agama Islam. Madrasah ini juga menjadi satu platform untuk menjaga keharmonian masyarakat di negeri Sabah ini khususnya. Jadi alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita sudah berada di pusingan yang terakhir. Jadi insyaallah pusingan terakhir ini kita akan mendengar penggulungan kesimpulan daripada panel-panel kita yang kita jemput pada malam ini, yaitu Ustaz Nazri dan juga Puan Lora. Jadi untuk yang pertamanya saya menjemput Ustaz Nazri di pusingan yang ketiga ini untuk memberikan kesimpulan penggulungan di atas apa ini yang sudah kita bincangkan, sudah kita kongsikan pada forum pada kali ini. InsyaAllah, dipersilakan Ustaz. Kembali kita ke atas terlihat, dan ini adalah pusingan yang terakhir, dan insyaAllah saya coba merumuskan beberapa perkara yang saya lihat ada kaitan dengan pendidikan yang kita sebut di dalam bicara pada malam hari ini, bagaimana kita main peranan dan seumpamanya. Yang pertama yang saya lihat di sini adalah kita yang ada di Sabah ini, kita mesti bersatu dalam apa juga warna atau jenama ataupun namanya NGO, untuk kita memperkasakan sistem pendidikan itu tadi. Tidak lari, tugasan ini mesti kita bersama. Kemudian selain daripada badan NGO, di kalangan guru-guru yang ada, baik mereka yang mengajar di sekolah rendah, di sekolah menengah, yang aliran pengajaran mereka itu adalah berteraskan Islam, mereka juga kena mengambil bahagian, walaupun di sekolah kita faham mereka juga sibuk, mereka juga penat dan sebagainya, tapi kita berfikiran untuk kita mempercepatkan umat ini mendapat ilmu, kita mesti kena melakukan paling tidak pun sebulan sekali di kalangan mereka ini keluar ke kampung-kampung di pedalaman. Kenapa kita sebut di pedalaman? Karena pedalaman ini agak sedikit tersisih berbanding di bandar. Misalnya kalau di Kota Kinabalu, apa saja masalah, apa saja kesulitan kita boleh panjat jabatan-jabatan yang ada di sini, baik jahisnya, usianya, jakimnya, yadim dan seumpamanya. Bahkan kita boleh datang ke masjid negeri dan masjid di bandaraya untuk bertanyakan apa juga masalah-masalah yang berkaitan dengan ketidakfahaman dan kekeliruan kita terhadap Islam itu sendiri. Bahkan hal-hal makan minum juga kita boleh panjat ataupun kita boleh datang mereka. Karena kita percaya mereka ada bahagian-bahagian tertentu. Yang ketiganya, yaitu di kalangan ahli jawatan kuasa masjid.
yang ada, baik daripada imamnya, bilalnya, ahli jawatan kuasa juga kena main peranan di lingkungan Qaryah. Kita ambil contoh, yaitu bagaimana kita menyamarakan pendidikan ini secara sepintas lalu atau secara berjadual. Yaitu kita belum buat lagi seperti mana yang telah saya fikirkan sejak sekian lama, yaitu apabila musim Ramadan misalnya, masjid dan surau kita ini selain daripada jadi tumpuan untuk melakukan solat tarawih dan seumpamanya, kita kena beralih lagi ke arah mendidik masyarakat, yaitu kita adakan cetakan misalnya banting-banting di sekitar masjid kita atau di dalam Qaryah kita itu tadi. Kita bagi info tentang apa itu Islam. Kita infokan tentang apa itu puasa, apa itu Quran, apa itu hadis, apa itu solat dan sebagainya. Jadi ini kan menjurus kepada memberi pendidikan secara langsung dan tidak. Jadi ini perlu kita lakukan. Kemudian di dalam Qaryah itu juga boleh main peranan. Misalnya diputuskan dalam mesyuarat supaya setiap di lingkungan masjid itu tadi sepanjang bulan Ramadan misalnya, kita kempen habis-habisan untuk keudarakan bacaan Quran, terjemahan. Nah, itu akan memberi pendidikan kepada mereka. Apabila bacaan Quran itu dilantunkan antara tidak mengganggu, kemudian dengan tafsir, pasti akan memberi pendidikan kepada mereka. Tapi kalau program ini misalnya di seluruh masjid, baik negeri, baik daerah, kampung dan desa dibuat, akan kita nampak nanti lonjakan lebih cepat lagi kesadaran di kalangan kita ini dan kepentingan ilmu itu sendiri. Dan yang terakhir di sini adalah di kalangan kita, individu Islam ini. Tiba masanya kita di kalangan umat Islam ini, baik daripada kadazan dusun murut ini, ataupun daripada sahabat-sahabat kita yang lain, ini kena pecahkan tembok dalam hal urusan-urusan tolong-menolong, bantu-membantu dan seumpamanya. Karena masih ada lagi pagar-pagar ini, walaupun tidaklah tebal, tapi masih ada pagar-pagar ini. Kita dapat lihat contoh, ya, apabila kita melihat kepada infak ataupun sumbangan itu, kita masih melihat bahagian-bahagian tertentu saja yang mendapat limpahan daripada infak daripada kalangan kita. Mungkin kerana mereka tidak tahu tempat-tempat yang lain, atau mungkin mereka beranggapan ini ada lebih utama berbanding dengan yang lain. Sebagai contoh di musim Ramadan, kalau kita lihat di rumah-rumah kebajikan yang atas namanya anak yatim itu, limpahan rahmat itu lebih banyak berbanding dengan madrasah. Dan yang kedua, selepas daripada anak-anak yatim adalah mahatafiz. Sementara pondok dan madrasah bukan tidak dapat, tapi bahagian-bahagian itu ke belakang sedikit. Jadi ini perlu kita bagi info, bagi kita kefahaman kepada orang-orang kita, supaya hal-hal yang sedemikian untuk kita memperkasakan sistem pendidikan sebagaimana kita bicarakan ini, kena mengambil tahu, misalnya kena datang di Jabatan Agama Islam, berapa madrasah yang ada di Kota Kinabalu, berapa mahatafiz yang ada, yang kemudian daripada senarai itu kita datangi kalau kita tidak dapat nama-nama itu. Begitu juga kalau kita datang ke daerah, ya ini juga perlu supaya semua yang dalam berjuang untuk memperkasakan sistem pendidikan ini tidak tersisih. Ini kita perlu nyatakan di sini karena perkara ini berlaku. Dan terakhir yang saya ingin rumuskan dalam hal pendidikan ini, yaitu berkaitan dengan apa yang kita sebut, dan apa yang kita lihat
di tempat kita sendiri, yaitu bagaimana kita melihat peranan kita dalam kita memberi pendidikan kepada mereka, yaitu kita tidak ada satu, mungkin kita tidak berani, tidak ada satu di kalangan kita yang tampil ke depan untuk memberi teguran kalau keadaan-keadaan itu perlu. Saya melihat ini terutama sekali di hari-hari Jumat, kadang-kadang di pinjuru-pinjuru tertentu bising kan. Jadi ini juga kadang-kadang ada orang yang bukan Islam yang lalu. Jadi apa tanggapan mereka? Sedangkan dalam khutbah kita tadi, sebelum berlangsungnya khutbah itu tadi, diminta supaya semua jemaah itu diam misalnya. Tapi kalau suasana dilihat, saya tidak nampak mereka-mereka yang bukan Islam itu berakhir dengan mereka akan tertarik dengan Islam, melihat para jemaah kita misalnya, ataupun bagaimana kita mengimarahkan masjid dan surau. Jadi ini sangat-sangat sensitif kalau kita bicarakan hal ini. Tapi mudah-mudahanlah dengan adanya program seperti ini, kita mengharapkan mudah-mudahan selepas daripada ini, panggil lagi lah pembicara-pembicara yang lain untuk membicarakan secara terbuka, bukan kita mengaibkan, tapi kita akan berbicara secara tulus berkaitan dengan bagaimana kita memperkasakan umat Islam ini, apalagi kalau menjuruskan hal ilmu. Dan banyak lagi benda-benda yang saya nampak sebenarnya yang kita boleh kongsikan. Tapi ya waktu tidak mengizinkan kita. Jadi sebelum saya mengundur diri, sekali lagi saya merakamkan jutaan terima kasih kepada semua yang terlibat pada malam hari ini, baik di belakang tabir, pengantara kita, kemudian Persatuan Kadazan Dusun Muslim Malaysia ini, pengurusi dia Tuan Haji Selvista, karena pada malam hari ini tiba-tiba pula saya dijemput tanpa apa-apa yang ada persiapan dan sebagainya, dan saya jujur dalam menyatakan hal-hal yang berkaitan ini. Jadi kalau yang ada yang baik itu ya kita ambillah bersama-sama sebagai tindakan kita, sebagai kelangsungan apa yang telah kita fikirkan untuk kita adakan. Dan jangan segan-segan untuk datang ke madrasah Rumah Transit Mualaf Sabah, lihat anak-anak kita. Dan sedikit yang perlu saya kongsikan, insyaAllah dalam setahun atau setahun setengah atau 2 tahun dari sekarang ini, insyaAllah kita bakal mengeluarkan 1 atau 2 orang yang hafal Quran sungguh-sungguh tanpa melihat Quran, bukan dengan sistem-sistem yang sebagaimana yang kita faham. Mereka betul-betul hafal Quran walaupun kita bukan madrasah mengkhususkan penghafalan Quran, tapi kita ada pembelajaran itu, kita ada guru. Dan inilah saham sahabat-sahabat semua, inilah saham akhirat para penyumbang, para penginfak yang mengambil peduli, yang menyokong secara langsung dan tidak. Kita tidak dapat sebutlah satu persatu, terlalu banyak sangat yang memberi sokongan bantuan kepada kita. Di dalam ruang ini tidak mungkin saya dapat sebut satu persatu. Mudah-mudahan semua yang terlibat, baik mereka yang masih hidup, yang sudah meninggal dunia, inilah amal kamu yang ada di mana-mana, baik di kamu, baik kalian hantar infak itu ke Madrasah Rumah Transit Mualaf, atau yang di Telibong, atau di Tarbiyatul Nisa, ataupun apa di mana-mana lah di seluruh dunia ini. Inilah saham-saham kita, inilah kebajikan kita. Dan terima kasih sekali lagi, ampun maaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Ustaz Nazri di atas rumusan yang dibuat tadi itu. Alhamdulillah, Masya Allah. Jadi seterusnya saya menjemput pula panel kita yang kedua, Puan Laura Firanti, untuk memberikan rumusan penggulungan berkaitan tentang forum yang kita kongsikan pada malam ini, insya Allah. Dipersilakan Puan Laura. Terima kasih, Alhamdulillah. Saya rasa saya masih
baru lagi di arena institusi madrasah. Tapi apa yang ingin saya kongsikan ialah atas kapasiti diri saya sendirilah. Perkongsian daripada diri saya sendiri, daripada pengalaman saya sendiri. Dan apa yang ingin saya kongsikanlah yang saya sudah lalui. Sebenarnya saya ini hanyalah si rumah, orang kampung. Tidak ada orang bilang pendidikan yang tinggi, pengalaman ataupun ramai kawan. Tapi oleh kerana saya ingin, saya ada impian dan saya cuba mencapai impian saya itu, di mana saya ingin ada surau, ada madrasah, dan apa yang saya dapat ialah sejak 2012 hingga kini, apa yang saya pegang ialah pertama, kecekalan. Maksudnya kecekalan ni kita tidak mudah mengalah, tidak mudah mengundur diri. Kita cekal untuk mencapai kita punya impian. Dan yang kedua pula kesabaran. Dan untuk makluman, saya betul-betul tidak ada pengalaman dalam bidang agama di surau ataupun madrasah, tapi saya belajar. Dan untuk makluman saya, orang bilang 2 tahun berlinangan air mata untuk mencapai impian saya. Tapi alhamdulillah apa yang kita lalui itu berbaloi, sebab kita lakukan ini untuk diri kita, keluarga kita, untuk agama kita, untuk masyarakat. Dan yang ketiga ialah kesungguhan. Maksudnya kita terus berusaha, jangan berhenti separuh jalan lah. Begitu. Jadi kepada sesiapa yang di luar sana, sekiranya anda semua ni ada impian untuk buat surau, buat madrasah, sebenarnya yakinlah kamu boleh mencapainya dengan 3K itulah, kecekalan, kesabaran, dan kesungguhan lah. Dan yang saya selalu kongsikan dengan kawan-kawan, kita jangan, orang bilang, tautan hati itu utuh dengan apa Rasulullah SAW, yaitu memperbanyakkan selawat, begitu. Sesungguhnya itulah yang saya lakukan selama ini. Jadi alhamdulillah Allah bantu, dan hanya itulah perkongsian dari saya. Sekian. Alhamdulillah, terima kasih Puan Nora, Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Masya Allah. Bersama kita pada malam ini adalah dua orang yang kita kira sebagai wira yang tidak didendang, sebab mereka masuk berhijrah kembali kepada agama Islam, kemudian masing-masing ingin membantu agama Islam, membantu mereka yang lahir Islam, tanpa mengharapkan apa-apa. Di tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah dua tokoh yang bersama kita pada malam ini, Ustaz Naziri Abdullah dan juga Puan Laura Firanti, yang mengasaskan dan mentadbir madrasah di ATMS dan juga di Telibung, Kampung Telibung Tamparuli. Jadi tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita kira sebenarnya macam kita yang lahir muslim ini pun macam malu juga sebenarnya, sebab ialah apa peranan kita kepada agama kita, apa peranan kita kepada orang Islam kita, kan, Masya Allah. Sepatutnya kita yang bantu mu'alaf untuk membangunkan, tetapi mereka inilah mu'alaf yang membangunkan pula orang Islam yang lahir Islam, kan, Masya Allah. Jadi Masya Allah, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan melalui forum pada malam ini kita dapat
membuka hati kita, membuka mata kita untuk membantu menyumbang kepada pembangunan madrasah di Sabah ini, khususnya dalam melahirkan, mengukuhkan agama Islam di negeri Sabah. Jadi alhamdulillah, sekali lagi terima kasih kepada kedua panel yang bersama kita pada malam ini, dan terima kasih kepada tuan-tuan, puan-puan, sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, yang sudi bersama daripada awal sampailah habis pada malam ini. Jadi insyaallah forum kita tidak akan berhenti di sini, kita akan teruskan lagi nanti di masa akan datang bersama dengan tajuk-tajuk yang menarik, lebih menarik, tajuk-tajuk yang lebih insyaallah akan memberi manfaat kepada masyarakat insyaallah. Dan panel-panel yang boleh berkongsi kepada masyarakat di luar sana, kepada kita sedang pendengar. Jadi insyaallah jangan lupa janji temu kita setiap hari Sabtu jam 8.30 malam. Jadi alhamdulillah sekian saja pada forum kita pada malam ini. Mudah-mudahan semuanya sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kepada panel-panel kita senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan kita dimurahkan rezeki untuk berjumpa lagi pada minggu hadapan. Jadi terima kasih sekali lagi pada semua. Sekian saja forum pada malam ini. Izinkan kita tangguh pada forum pada malam ini dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.